พอดีมาเล่น Stockton นี่ต้องมา พวกนี้แหละ ต้องซื้อของกินเด้อ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ เอาเงินมาหลายๆ มักอะหยังก็ซื้ออะหยังกินเด้อ คนเฮานี่เกิดมาชาติเดียวเด้อ บ่มีสองชาติแล้ว เกิดมาชีวิตนี้ต้องหากิน ทำมาหากินให้มันหาได้เงินซื้อของกิน มักอะหยังก็กินอันนั้น Ih zanc ndau naaiv maaih buonc mienh yiem jiu-baengx jiu oc. Maaih buonc mienh yiem jiu-baengx nor. อันนี้โรงเรียนอยู่นี่นะ ถ้าผู้ใดเอาผัวเอาเมีย มีลูกน้อย มีหยังก็เอามาเรียนอยู่นี่ สบาย สบาย มันบ่ได้ไปไกลเด้ โรงเรียนนี่ โรงเรียนเนี่ย Kindergarten ไปถึง sixth grade พุ้น โอ้ย ดีใจแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อ พอได้มาแล้วก็ดีใจแล้ว หาเงินหาทองก็มาหาซื้อกิน กินแซ่บๆ ดีๆ บ่ฮู้ว่าไผกับไผ มาเบิ่งก่อน เขามีดนตรี เขาเปิดเพลงลำวงฟ้อน คือปาร์ตี้แหละ พวกตัวนี้นี่ เขาเอาของมาขายนี่ บ่แม่นออแอออแอเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 Gorx-youz aac, jorm haic oc, yie mbuo Stockton naaiv. Ih hnoi naaiv jangx gorngv taux 70 mingh mv bei nor, jorm nyei. Yie mbuo biauv maaih รถบัส dingc jienv ndau fatv diex. Nzuqc nzauh, mangc gaax ga'naaiv huv laanh maaic haaix nyungc bei, maaih sung yaac maaih deix sung. Ga'sie lauh haic, mv duqv buangh, duqv mingh da'laatv aqv, mv duqv yangh jauv nyei, yie mbuo naaiv mv yangh jiex jauv. Mingh haaix bieqc sie hnangv oc. Ih zanc naaiv mv duqv mingh maaih diuh jauv ndaauv nyei, yiem yie mbuo mv bung. Faaux quan maaih diuh ndaauv nyei. Ih zanc naaiv zengc yietc dungc yie mbuo mv diuh jauv naaiv, mv norm dorngx naaiv nor, haiz sekv deix mv nangc maaih janx waaic hnangv. Jiex ninh mv bung yaac haiz maaih janx waaic yaac camv gau ih zanc naaiv. Jiex mv bung naaiv, naaiv se haiz sekv-sekv nyei ih douc aac. Yie mbuo yiem njiec naaiv daaih haiz ok nyei, duqv samh hnyangx deix. Se haiz maiv haaix nyungc. Doqc sou yaac fatv nyei ndau hnangv. Yie mbuo naaiv zungv zupv mv duqv luic jorm oc, zupv mv duqv luic siou loh ih zanc. Gorngv zupv mv duqv baac yie guaix zuqv jienv mingh. Gorngv maaih deix nziaaux daaih nor yaac haiz namx deix nyei, gorngv maiv nziaaux daaih nor yaac haiz jorm deix nyei nyei. Dorn lo uv, yie mbuo mv heuc uv, yie mbuo heuc lai nor. Daaih doqc sou yiem norm horqc dorngh fatv nyei hnangv. Doqc taux sixth grade liuz ninh mbuo cuiv ziouc hnangv mingh doqc bieqc high school. High school doqc taux buangv 18 hnyangx liuz ninh mbuo mv longc doqc aqv. Lorz mv duqv yangh jauv loh, naaiv yiem gau biauv sin-sei hniev dingc aqv. Lamz mingh mv duqv, zoux hnyouv yaac zoux maiv duqv. Longc dien qaqv yaac konx, longc dien qaqv yaac kouv. A'ndorm nzaaux ga'lai naaic daaih zangc sin cuotv hanc nzengc oc, mbuo muoz-doic aac. Se mbuo mienh naaiv jangx gorngv heuc oix kuh yiem kuh nyanc naaiv yietc hnoi naaic mv yangh camv baac yangh 15 นาที, 20 นาที liuz aqv, henv aqv. Daaih gengh zien nyei beiv lorqc ih zanc naaiv. Mbuo yangh diqv dien naaiv baac zungv haiz ganh nyungc nyei oc. Mbuo ganh mv oix hoqc yangh, mv oix yangh naaiv daaih kouv lorqc. Gox daaih. Leiz-baaix hnoi oc, ih hnoi naaiv. Baaix hnoi. Gorngv jienv waac daaih mangc gaax. Dangh taux maengx deix daaih ziux deix ga'naaiv huv mbong bun mbuo mangc. Gaax sie dingh taux ndau daaih. Mv zeiz gorngv liv-baaix hnoi naaiv, weic o yie mbuo norm dorn naaic, muoz-doic aac, gengh haaix dauh nyanc hnyouv daaih maaiz oc, gengh sie luotc luotc nyei huaav naaic. Daaih dingh taux naaiv daaih mbuo mangc gaax, naaiv, dingh taux ndau daaih naaiv. Se gorngv hec niaa naaiv, gengh gorngv mbuo mv daaih liuz mv maaih mienh daaih nor. Yiem ndau naaiv, yiem naaiv oc. Yiem ndau naaiv maaih buonc mingh yiem naaic liuz naaiv, yie yangh jienv jauv mingh ga'naaiv huv mbong nyei dorngx. Oix, gengh kungx muangx diex aqv. Mbuo muoz-doic aac, พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาถึง Stockton นี่ อย่าลืมมาซื้อของกินอยู่ park ตัวนี้เด้อ park ตัวนี้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ พี่น้องเอ้ย ของแซ่บก็มี ของบ่แซ่บก็มี เป็นผักอะหยังก็มีหมดเด้อ มีซี้นแด่ มีหยังแด่ เบิ่งแม่ คืออะหยังนี่ คนเฮานี่ อยู่ในโลกนี่ แม่นอันนี้แหละ ทำมาหากิน มีเงินก็ซื้อกิน อย่าไปให้อด บ่ซื้อให้ยากจน บ่แม่นเด้อ ต้องหาเงินหาทองซื้อกินให้มันดีๆ ก่อน จะกินหยังก็ซื้อกิน เกิดมาแต่ชาติเดียว เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาตายแล้วจะเป็นแบบใด เฮาเกิดมาเดี๋ยวนี้ เฮาฮู้ว่าเฮาดีใจว่าหาเงินหาทองได้ ก็ดีใจว่าจะกินหยังก็เอาอันนั้นซื้ออันนั้น เบิ่งแม่ คนมาหลายสุดแล้ว ข้อยอยู่มอๆ นี่นะ ย่างมาซื่อนะ ข้อยย่างมาซื่อ ข้อยบ่ได้ขับรถมาเด้ ขับรถมานี่ไกล มอโพด บ่อยากขับแล้ว ย่างซื่อ เบิ่งเด้อ ย่างมาก็คือว่าวแล้วอันนี้ โอ้ no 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 คเดียวเฮาบ่มาแล้ว บ่มีไผจะมาแล้ว เบิ่งแม่ คนนี้หลายเติบเลย หลายแท้ๆ แล้วนี่ โอ้ย คนฮง คนแม็ก คนอเมริกา คนเขมร อะหยังก็มีหมดแหละ เขามาขายของอยู่นี่ มีมื้อหนึ่งเขาบ่ได้มานี่ก็ โอ้ย ติดแล้ว เจ็บหัวแล้ว ถ้าได้มาก็ดีใจแท้ๆ นั่นน่ะ เบิ่งเด้อ ไปนำวันดีเบิ่ง มาซื้อของกินเด้อ อย่าลืมเด้อ พอได้มาถึง Stockton นี่ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ คนนี่หลายแท้ๆ บ่แม่นตั๋วเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พอได้มาลิ้น Stockton นี่ต้องมา park นี่แหละ ต้องซื้อของกินเด้อ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ เอาเงินมาหลายๆ มักอะหยังก็ซื้ออะหยังกินเด้อ คนเฮานี่เกิดมาชาติเดียวเด้อ บ่มีสองชาติแล้ว เกิดมาชีวิตนี้ต้องหากิน ทำมาหากินให้มันหาได้เงินซื้อของกิน มักอะหยังก็กินอันนั้น Ih zanc ndau naaiv maaih buonc mienh yiem jiu-baengx jiu oc. Maaih buonc mienh yiem jiu-baengx nor. อันนี้โรงเรียนอยู่นี่นะ ถ้าผู้ใดเอาผัวเอาเมีย มีลูกน้อย มีหยังก็เอามาเฮียนอยู่นี่ สบาย สบาย มันบ่ได้ไปไกลเด้ โรงเฮียนนี่ โรงเฮียนเนี่ย Kindergarten ไปถึง sixth grade พุ้น โอ้ย ดีใจแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อ พอได้มาแล้วก็ดีใจแล้ว หาเงินหาทองก็มาหาซื้อกิน กินแซ่บๆ ดีๆ บ่ฮู้ว่าไผกับไผ Maa mbuo nquon. เขามีดนตรี เขาเปิดเพลงรำวงฟ้อน คือปาร์ตี้แหละ พวกตัวนี้นี่ เขาเอาของมาขายเนี่ย บ่แม่นออแอออแอเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 Gorx youz aac, yietc jorm haic oc, yie mbuo Stockton naaiv. Ih hnoi naaiv jangx gorngv taux 70 mingh mv benx oc. Yietc jorm nyei. Yie mbuo biauv maaih รถบัส dingh jienv ndau fatv diex. Nzuqc nzauh, mangc gaax ga'naaiv huv laanh huv maaih haaix nyungc beiv, mv maaih sung yaac maaih deix sung. Ga'sie lauh haic mv duqv buangh. Duqv mingh da'laatv aqv, mv duqv yangh jauv nyei, yie mbuo naaiv mv yangh jiex jauv. Mingh haiz bieqc sie hnangv oc. Ih zanc naaiv mv duqv mingh maaih diuh jauv ndaauv nyei, yiem yie mbuo mv bung. Faaux quan maaih diuh ndaauv nyei. Ih zanc naaiv zengc yietc dungc yie mbuo mv diuh jauv naaiv, mv norm dorngx naaiv nor, haiz sekv deix mv nangc maaih janx-waaic hnangv. Jiex ninh mv bung yaac haiz maaih janx-waaic yaac camv gau ih zanc naaiv. Jiex mv bung naaiv, naaiv se haiz sekv-sekv nyei ih douc aac. Yie mbuo yiem njiec naaiv daaih haiz ok nyei, duqv samh hnyangx deix. Se haiz maiv haaix nyungc. Doqc sou yaac fatv nyei ndau hnangv. Yie mbuo naaiv zungv zupv mv duqv lui jorm oc, zupv mv duqv lui siou loh ih zanc. Gorngv zupv mv duqv baac yie guaix zuqv jienv mingh. Gorngv maaih deix nziaaux daaih nor yaac haiz namx deix nyei, gorngv maiv nziaaux daaih nor yaac haiz jorm deix nyei nyei. Dorn lo uv, yie mbuo mv heuc uv, yie mbuo heuc lai nor. Daaih doqc sou yiem norm horqc dorngh fatv nyei hnangv. Doqc taux 6 grade liuz ninh mbuo cuiv ziouc hnangv mingh doqc bieqc high school. High school doqc taux buangv 18 hnyangx liuz ninh mbuo mv longc doqc aqv. Lorz mv duqv yangh jauv loh, naaiv yiem gau biauv sin se hniev dingc aqv. Lamz mingh mv duqv, zoux hnyouv yaac zoux maiv duqv. Longc dien qaqv yaac konx, longc dien qaqv yaac kouv. A'ndorm nzaaux ga'lai naaic daaih zaangc sin cuotv hanc nzengc oc, mbuo muoz-doic aac. Se mbuo mienh naaiv jangx gorngv heuc oix kuh yiem kuh nyanc naaiv yietc hnoi naaic mv yangh camv baac yangh 15 นาที, 20 นาที liuz aqv, henv aqv. Daaih gengh zien nyei beiv lorqc ih zanc naaiv. Mbuo yangh diqv dien naaiv baac zungv haiz ganh nyungc nyei oc. Mbuo ganh mv oix hoqc yangh, mv oix yangh naaiv daaih kouv lorqc. Gox daaih. Leiz-baaix hnoi oc, ih hnoi naaiv. Baaix hnoi. Gorngv jienv waac daaih mangc gaax. Dangh taux maengx deix daaih ziux deix ga'naaiv huv mbong bun mbuo mangc. Gaax sie dingh taux ndau daaih. Mv zeiz gorngv leiz-baaix hnoi naaiv, weic yie mbuo norm dorngx naaic, muoz-doic aac, gengh haaix dauh nyanc hnyouv daaih maaiz oc, gengh sie luotc luotc nyei huaav naaic. Daaih dingh taux naaiv daaih mbuo mangc gaax, naaiv, dingh taux ndau daaih naaiv. Gorngv hec niaa naaiv, gengh gorngv mbuo mv daaih liuz mv maaih mienh daaih nor. Yiem ndau naaiv, yiem naaiv oc. Yiem ndau naaiv, maaih buonc mingh yiem naaic liuz naaiv, yie yangh jienv jauv mingh ga'naaiv huv mbong nyei dorngx. Oix, gengh kungx muangx diex aqv. Mbuo muoz-doic aac, พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาถึง Stockton นี่ อย่าลืมมาซื้อของกินอยู่ park ตัวนี้เด้อ park ตัวนี้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ พี่น้องเอ้ย ของแซ่บก็มี ของบ่แซ่บก็มี เป็นผักอะหยังก็มีหมดเด้อ มีซี้นแด่ มีหยังแด่ เบิ่งแม่ คืออะหยังนี่ คนเฮานี่ อยู่ในโลกนี่ แม่นอันนี้แหละ ทำมาหากิน Suiv jin, yie bae haih อด muoz-suiv haih yaac jonx mbuo maen ndouh. ต้องหาเงินหาทอง suiv jin ให้มันดีๆ ก่อน จะกิน ก็ suiv jin เกิดมาแต่ชาติเดียว เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาตายแล้วจะเป็นแบบใด เกิดมาเดี๋ยวนี้เฮาฮู้ว่าเฮาดีใจว่าหาเงินหาทองได้ ก็ดีใจว่าจะกินหยังก็เอา ซื้อหยังก็เอา เบิ่งแม่ คนมาหลายสุดแล้ว ข้อยอยู่มอๆ นี่นะ ย่างมาซื่อนะ ข้อยย่างมาซื่อ ข้อยบ่ได้ขับรถมาเด้ ขับรถมานี่ไกล มอโพด บ่อยากขับแล้ว ย่างซื่อ เบิ่งเด้อ ย่างมาก็คือว่าวแล้วอันนี้ โอ้ no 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 คเดียวเฮาบ่มาแล้ว บ่มีไผจะมาแล้ว เบิ่งแม่ คนนี้หลายเติบเลย หลายแท้ๆ แล้วนี่ โอ้ย คนฮง คนแม็ก คนอเมริกา คนเขมร อันหยังก็มีหมดแหละ เขามาขายของอยู่นี่ มีมื้อหนึ่งเขาบ่ได้มานี่ก็ โอ้ย ติดแล้ว เจ็บหัวแล้ว ถ้าได้มาก็ดีใจแท้ๆ นั่นน่ะ เบิ่งเด้อ ไปนำวันดีเบิ่ง มาซื้อของกินเด้อ อย่าลืมเด้อ พอได้มาถึงสต็อกเตอร์นี่ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ คนนี่หลายแท้ๆ บ่แม่นตั๋วเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ Janx ziex orn haic ndaangc gauh kuv dingc. O, gengh tov zuiz mbuo muoz-doic, mbuo taux norm mungv zuqc mangc daaih naaiv, mangc daaih. Gaengh buatc yietc nzunc aqv, ndongc ih hnoi naaiv gengh mienh daaih camv dingc aqv. พี่น้องเอ้ย maaih linh ndeuh, maaih linh maaih mbeng ndeuh. Mbuo hungh, mbuo hungh kongx taaih taaih, mbuo mienh kongx linh aqv. Mbuo ninh koiv jiex maaih se kongx njeng njiec, koiv jiex maaih oix njeng njiec, koiv jiex maaih se king. Naaiv gauh mingh, oix nyangc gauh mingh, nyangc gauh mingh, oix nyangc gauh mingh. Mbuo gaax ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih maaic, oix sin oix song oix เสื้อ มาขายอีก คนเขมรเด้อ นี่ขายส่งขายเสื้อนี่ เขมร เขมร โอ้ ว่าบ่หมดแล้วพี่น้อง มาลิ้น มาลิ้นนำเด้อ มาลิ้นนำ งามแท้แท้ ของแซ่บๆ มาถึงนี่ อยากหมดแล้ว อยากเข้าแล้ว มาถึงนี่นี่ มีแปะ มีเอ็กโล โอ้ คือว่าแซ่บแท้ๆ นี่ มีปลา โอ้ย มักนี่แท้ๆ เลยพี่น้อง เบิ่งแม่ เขามานั่งกินเต็มอยู่ในพอก Muoz-doic aac, muoz-doic mangc oc, gengh samv jiex maaih ndongc ih hnoi aqv. Ih hnoi naaiv gengh lucky day aqv, lucky hnoi ninh mbuo mouz mienh mouz janx daaih zingh. พอดีมาลิ้น Stockton นี่ต้องมาพอกนี่แหละ ต้องซื้อของกินเด้อ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ เอาเงินมาหลายๆ มักอะหยังก็ซื้ออะหยังกินเด้อ คนเฮานี่เกิดมาชาติเดียวเด้อ บ่มีสองชาติแล้ว เกิดมาชีวิตนี้ต้องหากิน ทำมาหากินให้มันหาได้เงินซื้อของกิน mangc a'nyangc gauh jin a'nanv. Ih zanc ndortv naaiv maaih buonc mienh yiem jienv maengx jiu oc. Maaih buonc mienh yiem jienv maengx nor. อันนี้โฮงเฮียนอยู่นี่น่ะ ถ้าผู้ใดเอาผัวเอาเมีย มีลูกน้อย มีหยังก็เอามาเฮียนอยู่นี่ สบาย สบาย มันบ่ได้ไปไกลเด้ โฮงเฮียนนี่ โฮงเฮียนเนี่ย Kindergarten ไปถึง sixth grade พุ้น โอ้ย ดีใจแท้ๆ พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อ ไปได้มาแล้วก็ดีใจแล้ว หาเงินหาทองก็มาหาซื้อกิน กินแซ่บๆ ดีๆ บ่ฮู้ว่าไผกับไผ มาเบิ่งก่อน เขามีดนตรี เขาเปิดเพลงลำวงฟ้อน คือปาร์ตี้แหละ พวกตัวนี้นี่ เขาเอาของมาขายเนี่ย บ่แม่นออแอออแอเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 Kaux yie jorm haic oc, yie mbuo Stockton naaiv. Ih hnoi naaiv jangx gorngv taux 70 mingh mv benx oc. Jorm nyei. Yie mbuo biauv maaih รถบัส dingh jienv ndau fatv diex. Nzuqc nzauh, mangc gaax ga'naaiv huv laanh mbuo maaic haaix nyungc beiv maaih, maaih sung yaac maaih deix sung. Ga'sie lauh haic mv duqv buangh. Duqv mingh da'laatv aqv, mv duqv yangh jauv nyei, yie mbuo naaiv mv yangh jiex jauv. Mingh haiz bieqc sie hnangv oc. Ih zanc naaiv mv duqv mingh maaih diuh jauv ndaauv nyei, yiem yie mbuo mv bung. Faaux qiex maaih diuh ndaauv nyei. Ih zanc naaiv zengc yietc dungc yie mbuo mv diuh jauv naaiv, mv norm dorngx naaiv nor, haiz sekv deix mv nangc maaih janx-waaic hnangv. Jiex ninh mv bung yaac haiz maaih janx-waaic yaac camv gau ih zanc naaiv. Jiex mv bung naaiv, naaiv se haiz sekv-sekv nyei ih douc aqv. Yie mbuo yiem njiec naaiv daaih haiz ok nyei, duqv samh hnyangx deix aqv. Se haiz maiv haaix nyungc. Doqc sou yaac fatv nyei ndau hnangv. Yie mbuo naaiv zungv zupv mv duqv luic jorm oc, zupv mv duqv luic siou loh ih zanc. Gorngv zupv mv duqv baac yie guaix zuqv jienv mingh. Gorngv maaih deix nziaaux daaih nor yaac haiz namx deix nyei, gorngv maiv nziaaux daaih nor yaac haiz jorm deix nyei nyei. Dorn lo uv, yie mbuo mv heuc uv, yie mbuo heuc lai nor. Daaih doqc sou yiem norm horqc dorngh fatv nyei hnangv. Doqc taux sixth grade liuz ninh mbuo cuiv ziouc hnangv mingh doqc bieqc high school.